la kafarna, sungguh kami ampunkan daripada mereka itu akan dosa-dosa mereka itu. Makna kafarnya kami hapuskan daripada mereka itu akan dosa-dosa mereka itu. Ya, jadi gepa syarat untuk gepa hapus dosa, maknanya gepa syarat ile amanu wattaqau. Masalah rezeki, masalah ajal hana gepa syarat oleh Allah Taala. Langsung secara mutlak. La syarat, la iaitu kait. Hana syarat, hana kait. Tapi untuk urusan katanya baik kena siksa, kemudian merumpuk pahala, nya gepa syarat oleh Allah, termasuk dalam Al-Quran, lau anna ahlal kitabi amanu wattaqau. Jikalau bahawa sungguh ahli kitabnya jimiman dan dibertakwa, sungguh kami hapuskan daripada mereka itu akan kesalahan-kesalahan mereka itu. Ya, wala adkhalnahum, dan sungguh kami masukkan akan mereka itu akan syurga iaitu yang penuh dengan kenikmatan, jannatin na'im. Ya, wa hadza bainun, dan mula ini itulah telah nyata, fa'alahum, maka ketahuilah akannya masalah. Yang kan jadi buta tim fikir. Jadi masalah urusan rezeki, yang lagi perkara urusan ajal, hana gepa syarat, hana gepa kait. Maka baik susah hati. Tapi masalah pahala, baik merumpuk dosa, baik kena siksa, nyan gepa syarat dan gepa kait dengan bukti hamba. Maka tanya ketuntut untuk sembahyang. Mereka apakah hana sembahyang? Ikilung kali ketulis di lakbak lohil mahfud. Kali ketulis lah hana sembahyang. Hanya mana? Beda dengan rezeki. Apakah hana minta rezeki? Yang pertama hana riu oleh Allah minta rezeki. Yang kedua kali ketulis hebat-hebat lohil mahfud. Apa dah? Tapi punya perkara perintahnya hanji tak pegah lagi. Hanji tak akan. Apakah hana sembahyang? Kali ketulis dia. Hanji. Tidak boleh. Apakah? Karena Allah Ta'ala barang yang ketulis masalah perkara pahala dan siksa, nyo gepa kait dengan bukti hamba dan gepa syarat dengan bukti hamba. Ya, jadi beda bab ji. Ya. Kan. Ya, gimana katimang Fa in qila, maka jika dikatakan orang lombokah yang kali saya. Yang kata jawab, jadi bab masalah rezeki, le kitanya kali mutulih bab lauhil mahfud. Ya, dan Allah hanya perintah untuk bulu kita dan sebagainya. Sedangkan masalah perkara siksa dan pahala nyampi kagak tulis bab lauhil mahfud. Perkena wajib kita minta pahala dan tinggal maksud, maka jawabannya wajib. Bahkan karena Allah ke perintah. Teman beda dua. Apa beda dua? Beda yang ke rezeki yang saban lagi ajal, hana ge pekait dan hana ge bersyarat ngan bukti hamba. Sedangkan masalah pahala dan tinggal siksa nyan adalah ge pekait ngan bukti hamba berdasarkan dalil Al-Quran. Selesai. Rupanya dalam pertanyaannya, fa'in qila, maka jika dikatakan orang, yang ni bah, musuh tanya dalam leureun, ataupun naurung tanya bak tanya, tiban tak jawab tu. Puikeun, fanahnu najidu talibina yajiduna arzaqa wa amwala, wa tarikina ya'dimuna wa yaftariquna. Ya, yaftaruna. Maka jika kita dikatakan orang, maka bermula kami, itu kami dapati akan orang-orang yang mencari. Orang yang mencari rezeki, mana talibin ni orang yang minta rezeki. Kamu nak merumpuk dalam dunianya orang yang minta rezeki, yajiduna arzaka wa amwala. Ya, niscaya mereka dapati akan rezeki dan akan harta. Ya, yang nak orang tayang tu. Tu tayang le orang, kamu nak merumpuk orang kan? Orang dalam dunianya gak tidak rezeki. Cula cala minta rezeki dan merumpuk rezeki dan merumpuk harta yang tidaknya. Watarikina, dan kami dapati akan orang-orang yang meninggalkan, artinya orang yang hana minta rezeki, orang yang berseid, hantar minta rezeki, ya'dimuna, niscaya tidak mendapati oleh mereka itu rezeki, wa yaftaqiruna, dan iaitu fakirlah mereka itu, gasinlah mereka itu. Ya, nyamsunya itanya maknanya bagaimana jawab? Ya, yang pegah buno masalah rezeki hana payah hana dituntut oleh Allah untuk minta, dan hana payah tak minta, apalagi rezeki mazmun. Boleh? Bukan tanya terlewat. Kamu nak makalan. Dalam dunianya sering terjadi bagdanya takalan bahawa orang yang minta rezeki, merumpuk rezeki dan merumpuk harta. Sedangkan orang yang berhantar minta rezeki hana merumpuk dan harta hana merumpuk dalam keadaan udip gasin. Yang kiban? Kiban cara tak jawab. Maka baik tak jawab le dayo dijawab le Imam Al-Ghazali. Kiban nekun le Imam Al-Ghazali adzali. Qila lahu, dikatakan orang baginya, hai. Ya, tadi tak kena bagi orangnya. Bagi orang yang kena, yang pegahnya. Nah, orang minta rezeki, merumpuk harta kaya raya. Sedangkan nah, orang yang hantar minta kemudian goknya hana merumpuk sapu dalam keadaan gasin.
Maka dia jawab, qila lahu, dikatakan orang baginya, ka'annaka la tajidu ma'adzalika taliban mahruman faqiran. Seolah-olah engkau dapati beserta demikian itu orang yang menuntut hal keadaan orang itu yang menuntut ianya seorang, lagi yang tertegah yang seorang, lagi yang fakir yang seorang. Gebalik berarti seolah-olah katanya yang hana takalan bahawa na urang lam donyanya gemita rezeki cula calau, tapi tertegah rezeki lagi udah kasin. Ya kan? Kok jauh urang yang minta rezeki cula calau tapi udah kasin. Ada mudah yang memang gara-gara minta rezeki nyan kaya raya menumpuk harta, mau menumpuk tu tapi kebukti kok jauh urang jum cula calau ura malam ke kerja, tapi mereka tertegah rezeki, bahkan dia tergolong dalam keadaan fakir. Ya, yang pun nak tarumpuk urang modal kan. Kemudian watarikan farikan, dan engkau dapati beserta demikian akan orang yang tarikan, orang yang meninggalkan minta rezeki. Wa farikan, orang yang pengangguran, hana tapu, marzukan, hal keadaannya itu akan yang direzekikan, akan yang dapatkan rezeki. Lagi yang kaya ia, ya, lagi yang kaya ia. Nah rompok kan? Urang hana tapu, santai-santai kira, geduk kira rumah, dumpu kira, tapi urangnya cukup jai harta, cukup jai pen, cukup kaya urang. Nah apa kan? Nah kan? Nah, bahkan Ibrahim Ghazali, bala, iya, jauh ji, in hadza huwa aktsar. Ya, jika bahawa sungguh ini dianya ini, itulah yang paling banyak. Yang paling le yang kelaganya. Urang yang duduk santai, urang yang santai-santai kira minta rezeki hana sapuhan, tapi urangnya na rezeki kaya. Ya bukan? Ya, jadi bet sang-sang gara-gara tak minta kaya kena kan. Cukup jai urang pengangguran geduk kira, artinya kesantai-santai, tapi guanya tamong penggero. Tamong penggero dan sebagainya. Masya Allah ya. Kau oleh sebabnya, mbak masalah rezeki, nyang lagi yang kejauh oleh Umum Al-Ghazali. Mereka sengkira kepegah oleh urang, na urang yang minta sabi-sabi sehingga merumpuk harta dan kaya, dan na urang yang hana yang minta rezeki, hana sapuna dan dalam keadaan gebalik Imam Ghazali. Ketanya hana takalan dalam dunianya, bahawa na urang yang minta rezeki cula calau, urang malam kerja, lembur lom, tiba-tiba goknya udip dalam keadaan fakir, hana mencukupi, hana kaya-kaya. Nah apa hana? Nah kan? Nah kena. Ya, berarti kan gara-gara minta na menumpuk rezeki. Menancit na orang yang geduk ke rumah, geduk ke santai gerau, cukup jai harta, cukup jai pen. Ya bukan? Ya yang kena. Berarti kesimpulannya pun, ya kan gara-gara tak minta, getanya kaya, kan gara-gara tak minta, getanya menumpuk rezeki. Karena perkara rezeki saban lagi iaitu perkara kematian. Kali getulih oleh Allah dan hana gepusyarat dan hana gepekait dengan bukti hamba. Beda dengan pahala dan iaitu tinggal siksa. Nyan getuntut li Allah, geyu bak dia, gi pubut semayang, gi pubut jaka, baik menzina sebagainya, dan gepekait dengan bukti hamba. Nyo kehina perbezaan dua aja. Maka putra yang katanya gabuk terhadap masalah rezeki. Maknanya bak dafrah mangak yang tapi katanya draw kadang-kadang. Itu hati, makanya masalah ada yang mentang. Ya, dia masalah. Ya, yang gelang yang baik tadi. Bahkan yang le je lagi nyo. Ya, orang kaya, soleh orang kaya, orang yang cula calo kerja, ngau orang yang santai-santai buk doh. Soleh orang kaya ngau orangnya. Orang yang lepai. Le orang yang kerja yang cula calo, orang yang santai-santai kira. Le orang santai yang pak buah. Bal huwa aksar buah. Yang paling le orang kaya, yang orang rezeki yang kemudian lagi nyo. Orang yang pengangguran ni orang. Hai orang hana buat. Ya, yang kan. Jadi kan gara-gara tak minta merompok. Ya, puji gara-gara kagak bagi le Allah ke yang bagi nyangka ke urangnya. Ya. Li ta'lama anna hadha huwa taqdirul azizil alim wa tadbirul malikil hakim buah. Ya, kupu kepegat lagi yang oleh Allah Taala. Ya, kupu kepegat lagi nya. Urang yang minta kadang-kadang hana merumpok, tapi urang yang hana minta tapi merumpok rezeki bahkan kaya. Li ta'lama anna hadha huwa taqdirul azizil alim. Supaya bahawa engkau ketahui akan bahawa sungguh ini bermula dianya ini takdir. Takdir yang maha perkasa lagi yang maha mengetahui. Lagi pengaturan Al-Malik ini yang menguasai, ya, yang merajai, lagi yang maha bijaksana. Jadi supaya kita mangat tepu bahawa takdir Allah dan tadbir Allah Ta'ala terhadap para hamba. Hana mesti rezekinya menumpuk dengan tak minta jalo-jalo. Bahkan le rezeki yang menumpuk bagi orang yang duduk santai rumah. Hana gak minta jalo-jalo. Maka untuk gebite pada katanya lagi. Wa ansyada Abu Bakar Muhammad bin Sabiq Al-Wa'idul As-Saqali Bisyami rahimallahu ta'ala, dan telah bernasyid oleh Abu Bakar bernama Muhammad bin Sabiq Al-Wa'id bangsa As-Saqali di Bisyami di Nanggro Syam rahimallahu ta'ala. Pernah pugah legoknya. Nampaknya syair dengan kogop. Kamin kawiyin fi
taqallubih muadzabir ra'yi anhu ar-rizqu munharifun wa kam dha'ifin fi taqallubih ka'annahu min khali'il bahri yaghtarif. Jadi untuk supaya kena mangat sadar diri baik tang-tang dengan tak minta rezeki merompok ana. Ya, kan dengan cara rezekinya merompok. Maka kam min kawiyin berapa banyak daripada orang yang kuat-kuat ke begah fi taqallubih pada membolak-balikkannya mencari rezeki. Muhazzabir ra'i lagi yang jernih pikiran, orang cerdik, orang IQ-nya tinggi. Anhu daripadanya. Bermula rezeki itu yang berpaling daripadanya. Sedangkan rezeki hanya merompok kan. Ya bukan? Kok jauh orang tegak-tegak dalam dunianya. Kemudian orang cerdas-cerdas, orang cara-cara, tapi rezeki berpaling daripadanya. Hanya merompok. Wa kam dha'ifin fi taqallubih. Dan berapa banyak orang yang lemah-lemah pada membolak-balikkannya rezeki, artinya hana enggak minta rezeki. Ka'annahu min khali'in, seolah-olahnya min khalijil bahri, daripada khalijilnya dalam gepegak kan, syatil bahri, pihak kan pinggir lautnya turahnya, daripada pinggiran laut, ya tarifu itu yang ya tarif, yang mencebok ya. Temok pesan siapa? Temok ibu. Betul kan? Menggayung ya. Hai temok, bahasa siapa temok? Ciduk. Ya tarifu yang menciduk ya. Jadi berapa banyak orang yang lemah-lemah. Orang lemah-lemah bak minta rezeki hana ya minta lagi kedai cula-cala orang malam. Tapi seolah-olah rezeki yang nak baji lagi geduk babi neh laut, getemok i laut. Ya kawan? Tinggal temok-temok sagai. Tinggal temok-temok sagai. Nyan bang gebi rezeki kurungnya. Ban cara. Hadza dalilun ala annal ilaha lahu fi khalqis sirrun khafiyun laisa yang kashfu. Bermula ini perkaranya adalah merupakan sebuah bukti di atas bahawa sungguh Tuhan baginya hamba pada ciptaan itu punya rahasia yang tersembunyi, laisa yang kashfu, yang tiada terbuka ianya rahasia. Rupanya nyan rahasia Tuhan ini. Makanya bet andalkan itanya mesti bicara ngilai baru mudah rezeki hana. Cukup jai jena urung bangai-bangai dum cukup jai peng. Ya bukan? Yang bos-bos dah hanam tatune dum yang perti pengusaha kau urung bangai dum. Kadang mesti kuliah tan tamat. Tapi perti yang tamat S2, S seputan. Motor bro nang yang ke jadi bet tak fikir le tanya rezekinya gebi ke urang cara ke urang gigih kan. Yang empat kali jelah empat. Maka oleh karenanya ini merupakan rahasia Allah yang tersembunyi, laisa yang kashfu, yang tidak terbuka ya. Kajilah maka itu yang bet susahnya. Kenapa ya susah? Hatta kali bagi saban lagi ajal katanya. Jadi jai tak tahu orang yang bangai tapi cukup jai harta. Cukup mewah hidup. Sedangkan orang caran seperti dosen-dosen tu biasa macam. Jadi nyan kacik lagi nyan. Nyan merupakan rahasia Allah itu. Maka tanya kan hartanya hanya menjadikan tira orang mulia. Teman kita tanya mana? Karena kita tanya orang yang salah hadu udip landanya, tak anggap orang mulianya orang yang lihat harta. Giliran orang gasin, orang papa nyan hana tampung mulia ini. Padahal bak mata Allah kaminan. Inna akramakum indallahi atqakum. Jadi hanya saja yang paling mulia di sisi Allah kan gara-gara harta, tapi orang yang paling bertakwa, yang paling yang pubut suruh Allah puji tegah nyen yang paling ya ke Allah. Nyo yang paling mulia. Beda dengan bak manusia, maka bak mata manusia gawat. Itu nak tungku yang le harta dengan tungku yang hana le hartanya yang paling ipu mulia le orang tungku yang le harta. Yang tungku yang kaya. Menanci kita yang lang kampung, dah na orang kaya dengan orang kasinnya yang paling mulia orangnya orang kaya. Orang kasin hana mulia. Yang sebetulnya tak salah dia. Sebab dalam hal segi harta hana menjadikan sira orang mulia dengan hana mulia. Yang menjadikan orang mulia dengan hana mulia bak takwa berarti. Makanya ini masalah kita yang mengkawin dengan sira orang. Mesti orang kasin mengkawin dengan orang kaya. Yang enggak anggap sekufu dia. Jadi hana cacat sekufu orang mengkawin orang kasin dengan orang kaya. Kenal kita apa tu main? Kekayaan itu tidak yaitu menafikan sekufu. Jadi biar tang-tang orang kasin dan mengkawin orang kaya, kah hana sekufu. Hana sekufu, hana sepadan, juga yang kaya, kita yang kasin, yang salah kaparah. Dalam agama kalangan pandangan, yang cuma pandangan dunia saja. Pandangan dunia, pandangan ahli dunia. Seolah-olah kayanya menjadikan mulia. Padahal kayanya kan salah sabuh iaitu faktor kemuliaan tidak orang. Pucit, kemuliaan adalah takwa. Maka kita yang manusia ini. Yang na harta cuma yang tak mulia. Yang orang gasim tu ya pegah bat ni. Lom beklam ikai pajuh sipatu le tikuh. Yang tak kenju
kah kak pegah mama pi patu baju tiko pajang kakak beloi patu pak ka beloi patu kah ya tapi menyana urang kaya bak duduk kedai kopi ke pegah ilong beklam ijak tiko kai pajuh busol lemari ilong kai kap le tiko kai pajuh dua nya na urang patih pakang kana urang kaya pegah mia urang kaya pegah busoi kai tiko hi patih le urang tapi nya urang gasin pegah ijai kai tiko hai patih nya ku nya salah ahli donya memandang urang kayanya mulia padahal kalangan inna akramakum indallahi atqakum. Yang paling mulia di sisi Allah engkau orang yang paling bertakwa. Ya. Dan kebukti masalah rezeki tah yang bagi. Hana mesti orang yang jemut mudah rezeki hana. Bahkan orang yang kerja cula calau, urang malam kerja tapi udah kasin tempeneng tu. Mentam tempeneng. Rehat kerja urang malam. Tapi na orang yang duduk-duduk tu santai-santai tu, tapi menumpuk rezeki lagi ketemu-temu binih laut ilaut nyambau Quran mati. Ya, jadi yang kagak bagi yang kunyo hak katanya. Memang yang rahasia Allah yang tersembunyi laisa yang kecibuga yang tiada terbuka ya. Nyempat naik dalam bacut jika laisa zalika sirru yang kecibuga walihadza qalal musannif wa ghairuhu. Karena ini berkatalah pengarang dan selainnya musannif man nadhara bi aini ta'ammuli ila majari sunnatillahi ta'ala allati khalat fi ibadihi ilmun anna rizqa laisa ala qadril asbab. Sementang yang menilai ia dengan in ta'amul, dengan in iaitu dengan mata ta'amul, mata semiki kepada berlaku sunnatullah allati yang sunyi yang sunnatullah pada si hamba. Ya, nah, yang menyatakan getanya takalan dengan mata pandangan yang tim semiki kepada berlaku sunnatullah yang sunyi yang sunnah pada hambanya, puan alim ketahui olehmu, niscaya diketahuikan akan sungguh rezeki tiada ia di atas kadar asbab. Yang sungguh berarti kita akan tak pahami bahawa datang rezeki itu tidak dengan perkara asbab. Memang betul kita ini tatim semiki sunnatullah yang berlaku bagi si hambanya. Maka laisa ala qadri asbab. Bahawa sungguh rezeki tiada ia di atas kadar asbab. Maka pegak ke fakam min zakiyin mahrumun. Berapa banyak orang-orang yang cerdas tapi tertegah rezeki. Letat urang carang tapi hana mudah rezeki. Kuja urang carang dosen-dosen, urang katamat S-nyo SG hidun tapi rezeki hana. Wa kam min ghabiyin majdudun. Dan berapa banyak daripada orang yang dungu tapi mereka itu bernasib bagus. Makna majdubnya nasib bagus kaya raya. Hudip mewah cukup jai harta. Padahal urang bangai. Tikula SD hana tamat. Kadang SD mentang tamat. Dibandingkan dengan orang tamat S2 S3 tapi kekayaan cukup jai orangnya ketimbang orang je. Maka gepegat ini kam min zakiyin mahrumun, berapa banyak orang yang cerdas tapi tertegah rezeki hana mudah rezeki, berapa banyak orang yang dungu, orang yang bangai, yang bodoh tetapi mudah rezeki, tapi mudah urusan rezeki. Bahkan yang leceh lagi yang punya kejadian je. Yang putih toki-toki pedagang yang pengusaha yang putih hana tamat SD tu. Ya, SMP hana tamat kadang. Tapi cukup luah rezeki. Maka itanya baik sang-sang rezekinya dengan tamita. Baik sang-sang rezekinya dengan kecerdasan. Tidak demikian. Ya. Maka itu yang tajak kuliah. Arti kuliah manyang baik rencananya bermudah rezeki. Mangajik kerja. Nyan tengah miah hana ajik tapu tu mai stres. Tu mai sakit uleh nan. Pucit jaju yang minta ilmu jaju putih. Yang minta pengalaman jak laju. Yang baik pergahnya nak ngat naji. Hana pun nanya najih ikut jai dum SS-nya SJ tapi kerja seputarnya. Dibandingkan dengan urang hana tamat SD, tapi kaji pengusaha ikut jai harta. Ya, maka nya bertatupu itu nya. Jelas hena keperah. Jadi seolah-olah itu rezeki dengan kecerdasan tidak. Jadi masalah rezeki lagi perkara ajal. So yang kagak tete, so yang kagak bagi yang kekurangnya merumpok. Yang hana kakahan. Walidzalika dan karena demikian sa'ala ba'dul mulukil Farsi. Bertanya oleh sebahagian raja-raja Persia. Jadi raja-raja versi ketanya, hakiman lagi akan siro yang hakim, yang bijaksana. Min hukamaim daripada urung-urung yang bijaksana mereka itu. Anil ahmaqi daripada urung-urung yang bodoh. Al-marzuku yang diberikan rezeki. Wal akilul mahrum, sedangkan urung yang berakal ditegahkan daripada rezeki. Masirrufi, bermula apa itu rahasia padanya? Ya. Jadi makanya ketanya oleh raja-raja Persinya, bak urung-urung ahli hikmah, puji lagi yang kejadian. Rupanya kadari zaman kan adanya. Bahkan urang-urang yang cerdas, urang-urang yang careng, tapi urangnya hana mudah rezeki. Tapi urang-urang yang bangai, urang-urang yang dungu, tapi mudah rezeki. Putra rahasianya. Ya, nya kawai kitanya ngli raja Persia rupanya iba urang ahli hikmah. Faqala al-hakim, maka berkatalah urang ahli hikmah. Pun begah legonya.
arada sani'u jalla jalaluh, mengkehendaki oleh Tuhan kita yang menciptakan, yang maha perkasa lagi, yang maha bijaksana, jalla jalaluh, yang maha perkasa, ayyadulla bidzalika ala nafsihi annahul wahidul ahadu ar-razzaqu. Ya, ban. Jadi berkehendaki oleh Tuhan yang maha membikin lagi yang perkasa, bahwa menunjuki ia dengan demikian di atas dirinya bahwa sungguhnya Allah Subhanahu al-Wahid, al-Wahid artinya yang esa, al-Ahad juga yang esa, ar-Razzaq lagi seorang yang memberi rezeki. Jadi hana urusan dengan orang lain. Ya, jadi yang tujuannya pun nak pegat lagi kan. Pakan gebi urang carang tapi hana mudah rezeki, urang bangai tapi mudah rezeki. Ya, urang carang hang kaya-kaya, urang bangai tapi cukup jaya urang kaya pakan. Pakan karenanya kena pegah li Allah Taala urusan rezekinya nyo Allah yang menterasingkan dirinya. Jadi hana urutan lain. Kan gara-gara cara mudah rezeki. Ya, banjaran. Jadi al-wahidul al-ahadu ar-razzaqu. Karena lau razaka kullu aqilin. Jikalau ruzika, jikalau direzekikan akan tiap-tiap orang yang berakal. Masa terkedi orang yang cara-cara mandum gebi rezeki Allah. Wa hurima kullu ahma, dan ditegahkan akan titi orang yang bangai. Orang yang bangai hang gebi rezeki Allah. La dhanna, sungguh disangka. La dunna, sungguh disangkakan annal aqla, bah sungguh orang yang berakalnya direzekikan akan si sahibnya. Falamma ra'au khilafuh, maka manakala melihat oleh mereka itu akan sebaliknya, khilafah akan sebaliknya, alimu, niscaya mengetahui oleh mereka itu akan bahawa sungguh akan bahawa sungguh li arzaki, bagi orang yang memberi rezeki itu selainnya, la razika ghairu, itu tiada yang memberi rezeki itu selainnya Allah. Jadi sengkira menyegebi rezeki ke orang yang cara mentang, ke orang bangai yang hana gebi rezeki, yang sungguh berarti seolah-olah akalnya yang dapat memberikan rezeki. Jadi kecerdasannya untuk yang dapat memberikan rezeki. Maka manakala orang kekalan sebalik, itu sebalik orang yang carang tapi gasin hana mudah rezeki, orang yang bangai-bangai tapi cukup jajum je putaha dan orang carang je ke kaya-kaya, alimu allamu, niscaya mengetahuilah mereka itu bahwa tiada yang memberi rezeki itu selainnya Allah. Berarti akan natimoh kesadaran bak diri dia bahwa hana yang memberi rezeki kecuali Allah Ta'ala. Ya, mahan kakak tu dianggap berarti caranya yang tukang beri rezeki. Yang hana cara berarti hana beri rezeki lah Allah. Ya, jadi dengan nak kesebalikan lagi nya, bahkan cik le kejadian lagi nya, urang carang le gatin, urang bangai le yang kaya-kaya, urang hana tamat SD SMP dum kaya-kaya kaya raya, nyo timoh dalam diri dia bahwa Allah berarti yang maha memberi rezeki. Keso yang bagi, yang ke kurang yang jadah. Keso yang hana bagi, walaupun yang carang, kakak berarti hana merumpok bahagian. Jadi kita yuk tinggal ke Allah tu. Nyan ban tentang masalahnya. Ini panjang ni. Kaji je. Kaji le. Mang kaji insya-Allah tengah tak lanjut lu. Guna benar ya. Ya, Mbak. Astagfirullah. Kaji man, lawud. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam. Kaji. Orangnya kadang nak kena tanya taduk tak mesti 10 minit tu. Adapun dandang buka puasa, silakan tanya. Secara langsung boleh tinggal ini pudek mik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gure. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tanya masalah takdir, Gure ya. Apakah takdir itu bisa berubah-ubah, Gure? Apakah seperti yang Gure pegah muno yang ada disyaratkan atau yang tidak? Seperti orang ahli neraka tiba-tiba bisa menjadi ahli surga yang kita pernah dengar kisah-kisah ulama-ulama sebelumnya. Berarti apakah takdir Allahnya berubah-ubah? Ginian Gure. Ya. Jadi tentang masalah takdirnya bagi dua le. Na takdir yang mubram, na takdir yang muqayyad ataupun takdir yang na ba'luhil mahfuz nah. Ya, jadi na yang muqayyad, na yang mubram.
Menyu ada takdir yang mubram, nya ada hana mubah bali. Ada yang lagi dalam azali Allah, dalam ilmi Allah, yang kelaganya juga ketetapan sampai selama-lamanya. Beda dengan takdir sabatu, takdir yang ba yaitu Lauhil Mahfuz yang disebut dengan takdir yang muqayyad. Ya, takdir yang muqayyad. Contoh sira urang getanyo dalam keadaan ahli neraka. Muqayyad, baca muqayyad dengan tak bertaubat ile, tak bertaubat, kemudian bertaubat katanya, kemudian tak pebut amalan soleh, tak berjauh ke amalan yang jahat, yang keburukan, sehingga katanya kau berubah menjadi ahli syurga kembali. Jadi laganya. Jadi ada dua buah takdir. Takdir yang mubram, yang ada hana mubah-ubah le. Tapi takdir yang Lauhil Mahfuz yang bukan yang muqayyid buno, makanya berubah-ubah. Baik berubah dengan tak doa kebaikan sehingga berubah. Kemudian dengan cara tak pebut kebaikan sehingga berubah. Maka laganya jadi dua macam takdir. Takdir yang mubram yang hana mubah-ubah le, takdir yang muqayyad. Yang mubram lagi yang dalam azali Allah, yang mubram yang lagi Lauhil Mahfuz. Wallahu a'lam bishawab. Manan mentang perkara takdir ya hana apa yang tak. Apa yang tak mikir deh. Ya. Silakan yang lain mungkin dan buka puasa. Tunggu Diah je, Tengku Erni, Ku Zakir, silakan. Kamu buka puasa, selamat berbuka yang kau berbuka. Mudah-mudahan Allah terima ibadah puasa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nya nak baca gure masalah yang tengah viral ini, peperangan antara Amerika dengan Iran. Sementara yang tanya depu Irannya adalah umum je Syiah. Kiban sikap tanya Ahlus Sunnah wal Jamaah gure terhadap peperangannya? Enak mentang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi masalah peperangan yang pertama kan Syiah lehnya. Yang pertama apa katakan Irannya kesau pro. Irannya pro kepada Palestina. Iran membantu Palestina. Palestina murni katanya Ahlus Sunnah wal Jamaah berpegang teguh. Kemudian dia dizalimi, kemudian bedah Syiah bantu tu Palestina. Maka dia tahu belah bantu. Mesti tergedi baik Syiah le tak pegang. Mesti tergedi awak Belanda bantu Palestina. Bedah Belanda mu perang Amerikanya tahu belah nedam. Belah Belanda ada kan Belandanya bantu Palestina, bantu orang Islam. Nampak? Apalagi Syiah, apalagi iaitu Iran. Irannya adalah orang Islam. Cuman iaitu mazhab mereka, mazhab Syiah. Memang Syiahnya padi-padi buah pembahagian. Syiah yang sangat ekstrim. Tapi yang Syiah iaitu padi-padi buah pembahagian. Patut Ar-Rafidhi dan macam-macam tu Syiah. Hanya perlu lengkap untuk kaji pembahagian Syiah itu sampai belum baca 20 sekian lebih pembahagian Syiahnya. Entah lebih. Yang dalam kitab iaitu buku Sirajuddin Abbas, Kiai Haji Sirajuddin Abbas, buku I'tiqad Ahlussunnah wal Jamaah. Yang neblo sapa-sapa nekalan tentang masalah Syiah cukup jai pembahagian ji. Yang yang Syiah yang je ke kafir. Tapi yang Syiah yang hana je ke kafir. Maka itu beda-beda pembahagiannya. Jadi lengkap dalam kitabnya. Kami perlu mendalami beli iaitu buku I'tiqad Ahlussunnah wal Jamaah yang dikarang oleh Kiai Haji Sirajuddin Abbas. Yang neblo sapa-sapa. Dah ilung kana tanya. Katrik datang kana. Dan sering lungkalan balik insya-Allah. Kita kalan sama-sama. Jadi oleh karenanya yang perlu katanya sikap katanya yang pertama si Iran seput ada belah Amerika pun ada belah Iran. Kena ada belah Amerika namanya. Yang pertama Irannya, yang pertama Islam dia. Yang kedua Irannya yang bantu Palestina. Maka ditanya otomatis belah Iran dadang. Karena dia yang membantu Palestina. Sedangkan katanya nanggro Ahlussunnah wal Jamaah kadang-kadang di luar, dalam di Indonesia kadang lemah, tidak mampu. Katanya hana mampu secara iaitu militer. Tapi mampu ni harta kadang-kadang ramai cik yang bantu, alhamdulillah. Mampu harta, tak bantu harta. Jelas kan? Jadi lagi Iran Syiah tengku hai. Maka je long pegang pun hai tengku Nazar Mandiri, Syiahnya nak padi-padi buah bagi. Hai Nazar, nak padi-padi buah bagi. Kan mandum Syiah aja ke kafir. Maka nanti kalian bagi kitab Kiai Haji Sirajuddin Abbas padi buah pembahagian Syiahnya. Jadi baik sangka Syiah kata ada belah Amerika ni. Apa belah Amerika ni? Jika jelahnya yang pertama kafir, yang kedua orang yang iaitu bantu orang yang zalim itu orang Palestina. Ibanlah pikiran uleron. Apa? Ada 3 Syiah nekalan bagi kitab bila ben pegal hai bentar. Ada pembahagian Syiah. Gambar. Jadi tanya si kalian bepah dan long kali long baca cukup jai pembahagian Syiah. Jadi mana?
Orang hana setuju lagi long kakak na tubik jo napu hana payah na dengar telu. Na dengar taron dah. Tapun ya kita gure rong dah. Jadi lagi. Kahan pati kakahan. Jelas Yang mana mentang mati tungku intel yang kanan tayang itanya tetap yaitu belah orang yang bantu Palestin. Oh, Ya, betul. okey gure. Enggak. Syiah yang ke kali berpegah pun pada boh bah. Ya, biar pegah lihat atas kali ni. Silakan yang lain mungkin nahai. Silakan mungkin nahai yang lain. Tunggu user silakan Mina. Silakan mungkin nahai mau 2 minit tu pos 6:30 mentang. Ke bauti nah yang taping je sit. Silakan. Nya gure dari Tengku Iklil Awi gure. Assalamualaikum gure. Takbir lebih baik di Waalaikumsalam masjid warahmatullahi atau keliling? Padum uro sebaiknya takbir. Takbir pun yang takbir hari raya. Jadi takbir hari rayanya na 2 macam ni. Na takbir yang mutlak, na takbir yang muqayyad sih. Takbir yang mutlak iaitu hana mukayid. Jadi hana mukayid dengan sembahyang 5 waktu ataupun dengan sembahyang ile. Nanti na takbir yang payah mukayid dengan sembahyang. Lagi contoh bak takbir iaitu urah raya haji. Mulai iaitu subuh urah raya Arafah, bak urah Arafah dah. Nya mulai sunat takbir titip le semayang sampai iaitu habis urah tasyrik. Habis waktu asar urah tasyrik yang kelih. Yang sampainya yang gekeun takbir yang kait. Sedangkan takbir yang kait dia. Ia takbir yang secara mutlak nya nak ke takbir lagi yang bak urah raya Aidil Fitri mulai terbenam matahari sampai khatib iaitu geik atas mimbar sampai melakukan solat imam. Sampai tunggu imam ke semayang yang kabeh takbir. Yang takbir secara mutlak. Menansid mulai itu bit ke mana? Baik urah raya haji maupun urah raya Aidil Fitri. Mulai terbenam matahari malam urah rayanya sampai imam melaksanakan solat. Yang gekeun takbir yang mutlak secara mutlak. Kajelah yang secara mutlak lagi. Ya, maka geyu takbir bak getanyo hana mesti bak masjid. Bahkan hidih mandum-mandum. Pat yang nama tengok dalam rumah, dalam masjid, dalam pasai, bak jalan, macam-macam tu bak tempat-tempat yang pernah yang kita lewati dan pat kita berada mentang geyu bertakbir. Yang takbir yang secara mutlak. Beda dengan takbir yang muqayyad pun yang titip le semayang 5 waktu. Ya, hanya hidih bak urah raya Aidil Adha. Hanya titip le semayang tu baru takbir. Hanya menan. Ti. Siratu mentang. Silakan mungkin nahai. Gure, selanjutnya gure dari Tengku Dewi gure. Assalamualaikum gure. Lun telat solat zuhur karena gure. Pujet tajamak atau qada gure? Kiba kata? Lun telat sembahyang zuhur karena rapat gure. Pujet qada atau jamak gure? Telat sembahyang zuhur karena rapat. Ya, maya telat hanapu yang baik tu bi oteh. Ya, dia telat menom tu sembahyang zuhur. Dia nak rapat sampai polhe. Ada masalah karena polhe sampai poh put mentang na wate. Ada sampai pohlenya sampai tamang wate asar mentang le wate ji. Jadi hana popo rapat je lah. Yang penting cita-cita untuk pupuk semayang la wate. Nanti menang selesai rapat polhe, dah wudu dah semayang hana popo karena mentang semayang la wate tanya. Yang baik rapat sampai tamang wate asar. Nyan hanji payah tinggal rapatnya. Jadi payah tinggal rapat untuk melaksanakan solat ni. Ya, tunggu tanya pecat lebih agak baik kerja bak tempat yang moden hana gebi kesempatan katanya untuk melaksanakan solat. Dah hang gebi kerja pasal-pasal tempat yang hang gebi kesempatan untuk tapubut iaitu kewajiban dengan Allah contoh sembahyang membuat. Jadi lagi nya. Yang mana betul. Gat ukti mudah-mudahan lagi yang kana ide. Gat gure. Selanjutnya gure dari Tengku Nana. Yo kaji Tabah tu apa? Quran tu orangnya lain. Ya. Assalamualaikum gure. Kiban hukum menyok keluar angin dari kubul puna batal wudu gure. Masalah keluar angin bagi si perempuan nyo na 2 model ji. Mia kamu agam itu bi angin rat tabah saja rat dubur. Nyan batu itu ismayang. Mau rinang na 2 boh kenepot ke ban, na kenepot ke na kenepot depan. Maka na gede-gede lang kita bagi si perempuan baik depan maupun belakang jika keluar angin tetap batal wudu. Ya, jadi batal wudu. Ya, maka jaga kitanya urinang bat na 2 boh kenepot. Maka tak jaga nya itu bi angin nya berarti pura lika tetap kitanya wajib berwudu kembali.
Karena batu sembahyang ni. Batu wuduk ni. Lagian yang kala gede-gede dalam kitab. Ya, wallahu a'lam bisawab. Ya, gat menan uhti raudah dan lain sebagainya yang mungkin hendak tersebut. Uhtira pinai dalam pan. Ya, mudah-mudahan jadi manfaat pertemuan kalinya. Amlaki ba Allah bujurah mandung dia baik terbut segala kebaikan, baik terpejuh segala keburukan. Kemudian bacut di akhir majlis kadang yang berminat untuk berwakaf yang pembebasan bak lahan bak dayah kita pembebasan lahan bak dayah kita yang pan nomor HP 0812657910 jit adu 1 meter harga haji 85,000. Yang ingin jit ne WA lun tuan untuk long kirim brosur ji. Menanci bak dayah kita nata terima santri santri di Ramadan khusus santri yang yatim kita gratiskan. Jadi gratis makan, gratis minum, kemudian jajan tabi 10,000 euro, kemudian kita tak tanggung mendum, penancit pakaian tak tanggung hitun 2G. Jadi yang berminat silakan hubungi si nomor 04 0812 65 710 810. Penancit yang ingin berwakaf. Jut itu necok nomor. Gap menan terima kasih segatik ke rakan sahabat mandum yang setia bergabung. Tamlaki ba Allah yang sakit mudah-mudahan Allah beri kesembuhan, yang sempit rezeki Allah luaskan rezeki yang halal dan thayyibah, yang golong na jodoh, golong na keturunan, mudahkan jodoh dan keturunannya yang salih dan yang salihah, yang golong kabul hajat, yang golong lunas hutang, kabulkan hajat kami, lunaskan hutang-hutang kami segera, yang sedang ditimpa musibah, berilah kesabaran dan ketabahan. Dan berganti sesuatu yang telah hilang dengan yang lebih baik di masa-masa yang akan datang. Amin ya rabbal alamin, dan kabulkan segala amal ibadah kami di dalam bulan puasa Ramadan ini. Ya, amin ya rabbal alamin. Sama-sama dalam selawat 300 sallallahu alaihi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala sayyidina Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam.